Komisi 3 DPRD Banjarmasin menggelar rapat dengar pendapat bersama Dinas PUPR Kota Banjarmasin jelang tengah hari Jumat 1 Juli 2022. Dalam rapat tersebut terungkap akan diperbaikinya Jembatan Tembus Mantuil nang menjadi salah satu akses warga untuk menuju ke perkotaan. Dikarenakan jembatan nang terbuat dari kayu ulin ini sudah lawas dikeluhkan warga lantaran rusak. Komisi 3 DPRD Banjarmasin menggelar rapat dengar pendapat bersama Dinas PUPR Banjarmasin jelang tengah hari Jumat 1 Juli 2022. Dalam rapat tersebut terungkap akan diperbaikinya Jembatan Tembus Mantuil yang menjadi salah satu akses warga untuk menuju ke perkotaan. Dikarenakan jembatan yang terbuat dari kayu ulin sudah lawas dikeluhkan warga lantaran rusak. Wakil Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin Aprijaldi wayah ditakuni Prima TV usai rapat memadahkan, Jembatan Tembus Mantuil yang menjadi akses warga ini kondisinya sudah sangat memprihatinkan sehingga harus dibangun secara permanen. Politisi Partai Amanat Nasional ini berharap jembatan yang sudah lawas dikeluhkan warga ini nantinya akan dibuat lebih lebar karena masih ada lahan di sampingnya, sehingga jalan yang dulunya sempit bisa dilebarkan agar mengurangi kemacetan di kawasan tersebut. Jadi memang sampingnya sungai, tapi kan sungai itu masih ada posisi tanah. Posisi tanah, nanti di tanah milik warga yang nantinya akan dibebaskan itulah salah satu jembatan kembarnya akan dibangun. Kenapa dibikin sistem jembatan kembar? Mengingat bahwa salah satu program Pak Wali Kota yang akan menjadikan kawasan Mantuil sebagai kawasan industri, makanya kami di Komisi 3 terkait mitra kami PUPR meminta agar semua proyek jembatan itu tidak ada lagi perbaikan jembatan kayu, melainkan kalau harus memperbaiki jembatan ya harus renovasi atau dibikin secara permanen, yaitu jembatan beton. Karena kalau jembatan kayu kan terkendala tonase-tonase mobil-mobil besar yang akan mengangkut berbagai macam proyek, makanya di sini kita berkomunikasi dengan PUPR bahwa jembatan-jembatan yang ada di Jalan Tembus Mantuil itu semuanya nanti akan permanen beton. Jadi tidak ada lagi jembatan kayu. Sementara itu, Kabid Jalan wan Jembatan Dinas PUPR Banjarmasin Dedi Hamdani medahkan ada beberapa jembatan kayu yang akan diganti dengan jembatan permanen wan dibuat lebih lebar dari sebelumnya. Salah satunya adalah Jembatan Tembus Mantuil yang nantinya akan dibangun kembar. Nah, ya, Pak. Sudah kita diskusikan, insya Allah tahun depan bisa kita laksanakan. Kita sudah, mudah-mudahan ada persetujuan dari penganggarannya, ya kita siapkan udah itu. Berarti akan dibangun lah. Siap. Tapi tahun depan gitu loh, Pak. Kita usahakan tahun depan. Kenapa harus diusahakan itu? Itu urgent, Pak. Urgent juga itu, malah kan justru banyak dari itu. Penganggaran, proyek perencanaan sudah kami siapkan. Sehingga pengusulan anggaran mudah-mudahan disetujui semuanya, sesuai pagunya kita masuk, tidak ada pengurangan seperti tahun-tahun sebelumnya, dilaksanakan. Dedi Hamdani menambahkan, rencana pembangunan Jembatan Tembus Mantuil masuk sebagai program prioritas PUPR tahun 2023 wan akan dimulai pembebasan lahan di sekitar jembatan.